Kardom nili Sondro Singh Rompi Afransi Nordisk Karbi Live kelang radon afan Kardom nak pajedeklo Arni wangta nangli tuma phana kenang sot lapen klar dak lapen break je kabirta nakeban pi bomoson thotsi pini le thotsi tame nangli tuma phani sia kenang sot lapen break je lapen klar dak kabirta nakeban pi je phansi pini nilitum la bangso NE Karbi Live asai hemalong nilitum jasemet dak aluhi ke chupapon dolo non malom apotor jongsi litum chingki je thandam polo tangte non malom ke kilika poriklo lasi ilitum Karbi anglong long non ke bangji jang mi achik lo ni phai kresir kep arni plo tangte MP kilik iklo lasi labangso MP kilik along aparman ile jasemet bangke so arlo tum ajakong lapen Karbiang long long so arlo tum aphan ko ansi RD ki pipon loma lapen so arlo tum aphan ko ansi non kachari bon government punon ke damtang tum punon lapen non ke bang jilang apor hut pusitame so arlo tum aphan jasemet ke panong pen si labangso a talk show mate ke chingki ke chethan bang ke nili tum thik pipon lo lasi ke chingsi nili dak pachini pon kangtung kadogwe phanta non pu nili ri RV nili dung het ke do lake lumbajong mondol mohila congress committee peniklo cherisma rongpipi alang lekheno lapen dothuiklang maikon rong pharpi alang li ke maikon rong pharpik lo ke NCA long amepi alang li represent ke SDC pensi represent iklo lapen dothuiklang punat niliri RA nili dung het ke do lake Rita Kramsapi alang li ke APSLC long general secretary iklo alang lekheno la central committee lapen dothuiklang punat niliri RA newly born Teronpi alang li ke general secretary of Assam Pradesh Mohila Morcha lapen alang li bangke non adak non MP kilik along sitame dak Mohila Morcha tum long in charge pusi nilitum berta long iklo lasi nanglitum bangthi phanta ke chengsi kardom nang pajereklo nanglitum saido suryang bong pen pusitame apor nang chipi apon lasi ilitum apor pan hok hepin pen pini ke chingki ke chethana jan mekle pang cheng poniklo nang lasi nili ke chengsi bangke punat maikon rong pharpi long pen sinili chengki pon ingtung jasemet bangke litum election alam theputhak chingki dam da phang Karbiang long along jasemet bangke women empowerment mate la jasemet bangke sorlo tuma phana jakong aputhak nangli hin pen lam phang ko pisi nangli puipo tanele afrangsi eni Karbi Live phan kardom pajireglo lapen ni Karbi Live kilang ka dogwe phan sita meneli ke NCA president pen pini neli dak ASC pensi represent dunlo lase ahoglo nanglitum pini son toksu swalu phan ka pangrum party ajale punon sitame amut pi bangke swarlo tum han ke pangrum lasini li thekdam long lasi choropar lo nanglitum phan niltum han laso ka pangrum pen ilitum solangdo iltum Karbiara da phan ilitum swarlo tum ko ansi kamatha kang tuidam keledam pakele dam de kadoka besita me ilitum pini lada kadoka be chetong tum pen ilitum lam chethan chimo ben pen ana lam de dam chi pasini lining thelo asi honglo non langli pen nang kar jupon alam ladak ni li ke thak ponji bangke women empowerment ba swarlo phan manpeng ki pi polam pen jongsi langdam lo pulo tangte swarlo tum phan ko ansi ke paprang don thekjima ko ansi paprang don nangalang ma la bangke ilitum anutin jongjung pen chenglok government atum sitame swarlo tuma phan la bangso ke paprang ponji ajakong la bangso war sai bangke pipon piknangji businili matha athe swarlo tum jongsi isia khai isia longri pekla nangji pulo dangte swarlo tum ta kaching thodun ke nangsot sorlo tum han papi hupensi supinso tum detsi ke paprang choji puke la bangke isi society isi homas mate isi ilitum Karbiang long long sita me ke paprang don de deji pusin ili matha lasi kaprek ilitum sorlo phan manpeng ki pipo pen pinangana bangke itum nili kamatha dama bangke ladak asitin political party long sita me decision making along abang sorlo tum han pon ping nangji decision making along jong si sorlo tum dudun long lo pulo tangte haladak sorlo tum ake nang sot ku pilo
solo tum han ka paprang ponji ko pilo la bang ko son lo la bang ke alang li tum pen mane jongdun thek pudun thek po non son li jongdam tum Karbiang Long Autonomous Council long la bang ke li tum ben se whole Karbiang Long la bang so alam thelo Autonomous Council long suarlo aphan ki hai don bang ke thom ne pinedo inot ke em lo la si isi decision making isi a government ka charia long pulo tang te nilinga matha dam bang ke suarlo innovate IEM kwan se lang claim dun jima la bang claim dun un ide ji bu sin li matha la si bang e thomwet ke hai dun a suarlo tum phan si ta me jong si inut MSC lo pulo tang te IEM ke deng ta ke deng pon un ta arai dunang po mate dolo pu sin li matha sita me ili tum down Karbiang Long sita me suarlo tum phan la bang su IEM along sita me apai pa ong ponang lang kusin dili matha thema pinang ana decision along bangke suarlo atum aphan kang thor pon along bangke alang innovate bangke mantune ke so ke un e pine do koklo pulo tangti alang ke chitong nun de dat po hala so decision making along pon ke ili tum suarlo tum ko an ma ke paprang ponji ke paprang ponang ji suarlo tum han ko pisi ke claim ponang ji ma ko pipia a development si ponji ma la so abang le dam de dat po kai ke sitame ili tum thek dam long so pin so tum ko an si suarlo tum han ka mathama suarlo tum no se hala dak che thap dum kluk pen jong si jong dun pu dun than dun son si claim nang ji son si dam pon nang ji pulo tangte la bangke tum suarlo ka ching thur amuta le dam ji pusinili matha se na son si ilitum Karbiang Long Autonomous Council long sita me texer ilitum suarlo tum pinaan do la si pinaan suarlo tumapan la bangso officer saring pusita me pinan ke back pon ki pipon ke bazir pon dolo pulo tangte mane ki sumana long bangke ilitum suarlo tum supin suang se bu po suarlo tum ke mane kichi jogdam baki dam la hoita me sangrang la posondo la sila sojoy ni si non sita me non government isi alu dolo one stop center po la ke suarlo tum det a case lo ko pima ilitum oso pen arlo so pen bi hek pen ko anma suarlo tum ki phok isung katok ka be sa me ilitum pinya case pusita me thana jong si dam lo pulo tang te hada ke thana lo ge supin so se po pin an alam karsik alam bang ke che thana ye de ti la so posi la one stop center tum ta je suarlo tum phandet suarlo tum angbong interaction mission ben ke palong ji pu phansi la so sita me dolo sila son tho si ilitum a development along punon ke claim ponai ke dam ponai suarlo tum han kang thur ponai polong sita me homan ri pen la bang so paching ri ponang ji pusineli matha non son development along ilitum thek dam long Karbiang Long ban hok ta me dolo je ego pipine suarlo tum hana scheme do olo sita me la so angbong long sita me kupine orunodoy scheme tahaw pipine la hoy long sita me nili bangke non nili bangke nili sipudamji la dakta ke plak pondo chok choro lo ke plak pondo o la dak sita me development alam ilitum chengwai nang sita me nang bangke Karbiang Long women empowerment di suarlo tuma phan kang thur ke rai komalong kwan si RD ki pima la bang so pathak se ilitum lamprang son sing nei chol wang thupon nang lilong jelip nelipunat non bangke cheresma rong pipi nang li phan ka jukang tung na lo ilitum ajat asai pusitame ilitum ke Karbiang Long Autonomous Council andar long sidolo government si ajat kong sitame dolo la sin non Karbiang Long Autonomous Council atum dak suarlo tuma phan women empowerment ahin ko ansi kecherai kom thek lo mate la bang so jakong ahin nang lihin pen kupisi pupo aprang si any Karbi life pan choro pilo neli pan la so apor nang ki pipot pen la so platform nang ki pipot ke la so platform ke chengsi ke neli pupo je la so platform nang ki pi itself is an example of women empowerment nang litum pini nilitum pandak nang ke hang nilitum pan la so apor nang ki pi itself is women empowerment and ke women empowerment bang ke on every level si donengji so council long banke non jasamet banke elected members phansi pupo so elected members long sita nitum every party non if not 50 at least 30% 33% reservation do okay alam banke arjulong ajarding olo sita la so bostu banke implement banke ave implementation bang ave lang so la so bostu bang dovek nangji ansin nilitum even if not equal not 50% even if 30% ta nilitum jong si represent on pulote nilitum ta
Aro so tumta need problems non ba data development non aja long ta nilitum ta participate dun long po non nilitum phanjong si hem si bi ko polo ta nilitum ke nahok ta participate dun long lelo so giving that opportunity is more important nili ke matha ke even when it comes to business non business long sita non karbiang long pulote lang pulote arlo sumar kam ke claim bank ke kom olang business aside night bank ke we can still count la an sidoji kintu abostu bank ke government ahin pensi provisions aru donang pojot isi hini non mat ke nili methang ta politician ke aphilo aprang ke nili ke entrepreneur so nili chini je entrepreneur hisabe nili ko ansi problem ke face nanglo so la so problems bang aro sonon pinsonon seta la so problems bang ave that nangji when it comes to development ke it's on all basis so la so bostu bang government bang nearly request ji bank more emphasis has to be given on women empowerment women especially women job up in long mat non ba business long mat non ba politics long mat non nearly tum ko anma opportunity long ji la anse nilitum ta performance ta piun po jong se opportunity si long le pola ta nilitum thek puta nang litum ko sono chini po asila so opportunity bang si mainly important Okay. juntu compik la Okay. thank you Okay, churulo nili puthot rita kam sapi APSLC along general secretary lo central committee lasi nangli hin pen labang so jasemet women empowerment aputhak nangli hin pen non dakar bang long ko anse exercise lo mate ko anse RD ki pilo ko sinale ka matha ahok pe alam bangke aprangsi chorolo ake hai ik Sondor Singh Rongpi North East TV channel tumhan chorolo lasi ahok pe alam bangke women empowerment pu bangke nili che theklong le lapen eli tumonta theklong le lagi ahok alam lo pipot pulotang te sopin su atum aphan kipi asonthot so arlo tumhan stame rights to equal justice rights to the la equality la bangdo nangji pipot pulonang te ilituma phan Manipur la pen la Meghalaya North East an ke la 7 states di la an tumhan setami la poson si equal rights la bang pinangji la pen in India long langdam sena Rajasthan Maharashtra Delhi Bangalore Madhya Pradesh etc. Lahaya tumaphan ke ilitum soarlo tumhan stame halada ke equal rights lapuson 55% lahai stame thekpon long dopon bon stame ladak North East phan lang damlo pulonte especially ilitum Karbiang long asoarlo tumhan lang damlo pulonte ladaga bangke non ta chingin so me Congress ke duhut stame inut baheni a women tum sidochot ladak non BJP along stame inut baheni sidochot lapu kali den nangji equal rights equal justice equal opportunity the principles of the principles of justice the principles of equality the general will of the people ilitum phan political science long thekdam longji Jean Jacques Rousseau ke talk every human being and every means society should be given equal rights and equal justice tangte ilitum pini thekdam long lo pini rape case konat lo people si lahai ke ongaret lo lahai ke kaching thurang thek kalidat lo kaching thurak thek pulon tangte women tum hanstami a platform pinang po lapen we have to speak out ile tum kopya ki sungi do ma lai tum ningje long nangji government atheng no lapen national international seminar talk so long tai le tum phan a platform do nangji lasi ile tum kaningje ining arlo kachibi pon alam do piklang lapen ile tum phan Mahatma Gandhi hemprek wan national movement alangli ki japon ahut alangli ile tum phan ithan pon if women are discriminated from home to outside in the field of politics, religion, socio-cultural, di lapen lakadu kave kaching thur ahin stame traditional, historical, cultural lahai a platform long jongsi ilitum phan equal rights, equal opportunity nang pipe pulotang te ilitum pa phipik lang pusi nilitum mathapot APSLC ahin pen chorolo ni nilipunat la ni phansi non puthot newly born teron pi BJP pen representing lo nangli hin pen ladakar piang long so arlo tuma phan jasamet pang ekaching thura phan empowerment aputha ke di nangli hin pen ko pisi pupo Churolo North East Life
hempang lapen dak kelang tumhan anta nehin pen suri akardom pajirik lo kardom nelitum dak BJP government lake nelitum unan ke mohila tumhan ingthor ponlo mane dak la son lo je nelitum han schemes pusno nitum mohila tumhan CBC ki ponlo gas punon ko non head jong chief minister mohila odokmita asoni alang lita hinbenta pipon lake mohila tuman kapaching thoje athema aprang ke nitu nelitum itum han mohila tuman la an lo je nang nitu e mohila tunge kam claim thek jot hem si do at 90 lapen usu amhang pa thek nang po usu lang nang po han antu nang po son sine litum han mentality litum han nang treat wang bom lo non anta samene nil tum BJP sarkar bang ke lakali nang tum mohila tum thek pik nang tum mohila tum un ako nang tum mohila tum claim thek nang tum ki thek ason dupik lasin nang li tum mohila tum han antan neli tum hin ben ke ni tum BJP sarkar hin loka ching honne sarkar lo lasi mohila tum scheme punon mohila tum han kerap kitu punon mohila tum han ska paong pon lasi dak lang da mono kapur hi na thu pusame non ke aprang ke neli tum wrong atox ki dobang lo nelita samen nelitum school ki dun punon ka phire dupik gari motor hanta phire pik nelitum school ki dun ke koson ma nang tum ke class 5 class 6 lo ting ton nang ko athema nang tum ke nang bang khetang lo khong tet nang nelo nang tum ke pau kar jang tang lo sona mentality se aprang tum sa non itum sarkar bang kali nang tum purhi dun tha lasi student ma anta lasi kibalo je admission anta free lapen scooty ta dak pipon lo je nang litum RV RA pusame nang tum at time ben pale du nai school purhi du nai college purhi du nai lasi nang tum da chingthor unpo laso itum sarkar pen lasi dak itum hanang rapon no un anke lasi dan amo by the pulo entrepreneurship handa ko anlo ne loan do la pendak fashion designer ajat itum address puno la handa mohila tum ching thorulo la se non ke mohila tum ta ne tum un la pen sia confidence banglo je ne tum mohila tum ta un ne tum mohila tum ta thek ne tum mohila tum ta chini ne tum ta claim thek la so a mentality ne tum han strongly nangka bonai ke nang pa man ke ne tum modi sarkar nangli ki puji pu bangke Karbi Anglong along relong sitami Bharatiya Janata Party government bangke women empowerment phamang important pipik la pen ke exercise lo busi exercise lo athema dak town committee election long ta bangpho amuhila tumanta dak difu town committee nun ta chu aprangta ki pipon la pen mo pen by the pulo Rajasthan 50% kibat mohila dumanse chances people la dakhelo itum modi sarkar by BJP sarkar la pen chief minister Himanta Biswa Sharma la pen Tuliram sir alangli mohila tumhanke jinghon pik am thekela ta choro lo neli wang thik po jasamet bang ke non neli pu maikon rong pharpi along se bang thik po nang li phan ilitum jasamet bang ke lam phrang ason pen si la bang solam the women empowerment alam karjik lo sitame non nang litum jasamet bang ke non kilika por pena kaposi penang an so arlo tum non langtam nang Karbi Anglong long total population plotante 9,56,313 a population do la song bong pen so arlo ke 4,66,146 ke so arlo lo lasil la bang so angbong pen so arlo tum pustame la pen jasamet ke voter satum ta karju kangtung lo so arlo tum ta so arlo tum karju kangtung bang ke langdam nang SDC pen Johnson Bay candidate dolo MP candidate Congress pen Ingling asang ho dolo lapunat APSLC pen positame Jaikathar dolo lapen BJP pen positame Omar Singh Tiso BJP candidate lo MP candidate lo la bangpri dolo te bon sitame bangpri ang bom pen koma phansi ke jokpo la pen kopia porsi ke jokpo la bangpri candidate atum jasamet pang dak non Karbi Anglong long women empowerment pen chenglok development pen chenglok Karbi arat atum akar I la hai ka papleng je phan kuma phansi but ke jok kuma punona por penang ana thekre sara ham phangalong la pen rong atokanu sarpi mar ham phang tum sitame la bangso putha ka chingki ke chithan dolo lasi nangli SDC represent posi nangli phan karju kangtung dalo Johnson Bay ake hai alangli ke CEM abarim lo alangli ke SDC hot CEM ki khitang bang phulo lasi alangli phan kopia joksi non adihu MP kiligalong Karbi Anglong arat la pen jasamet bang ke sorlo ham phang atum bhut ke jokpo la bangso putha nangli hin pen lam the paklang ejima chok ji ahok lo non India ade long MP kilik la bangso MP election nang le bom lo si la son ho si itum
Karbi Anglong long sitame ba Karbi Anglong and Hills along sitame nona bangke 6 ST so constituency lo ilitum malong bangke asi nilitum maniligi puji bangke lahelo je Karbi Anglong arat akar I autonomous state mati 244A labangso akar I labangso jitu constitutionally jitu ilitum kelong nang ji rights labangso rights palong damji pulotang te arji ding kluipen ajak ding kluipen nang che song thip pa bangke SGC asong henlo lapen SGC asong tum nang che song joini si 1986 aning kan pen rathor pak labangso na che song joini si isia por SGC government nang dolo SGC government nang ke do husi 1995 first April ani abangke at least 30 department na bangke niltum lamdon chetok lo Assam Sarkar Central Gov lapen dak hempreke hangarata tum ase hala so 30 department sevan det pena bangsi non na bangke ajale punon BJP Sarkar atum kam claim piklo claim claim development claim busita me amuda mat apawar bangke 30 department ajoksi tangka bangke nanglilo nang liki puji pu bangke Karbi Anglong long non development asai ke claim ansitami ASDC atum 30 department ke bang hala so power hala so fund sila tum exercise la so credit bangke SDC la ke BJP kali pusina liki puji pu la bangke hok lo BJP credit kali la ke rat thurpa ka chesong la bangso credit la bangke athe 1986 a frank ko bena 1952 aningkan pe Karbi Anglong ke council dolo Karbi Anglong district council pusi dolo sami hala suhoda bangke councilor long mane power pi enta me lower level school LP school tum hansi pichot sita me la so fit ana bangke 1995 la bangso MOU signed that pen bangke 30 department wanglo ladak full pledged power dolo ladak si SCC government ke do hot penan SCC atum power tami exercise lo mena la bangso 30 department ajoine hala sohot SCC government ke dohot engineer doctor professor atum han anta me hasohot elitum appointment people lo council pen sita me non apide bangke apit congress wanglo congress ke bang hot pen ta la hoi exercise bang e paveder lo SCC government na hot penangan atum han sakuri ki pipondo mena power exercise la sohot forester tang ho pinini la son ki pipondo hala hoi tum han sita mi illegal appointment council ban ki pi pu man congress government e bang hot bangke than la bangke hula indot example lang dam lo plote thana long indot teron sang ho dodo ingni lun di pi mi nga men ni lita jite ne de la ho revenue officer sido la so teron sang ho or jat alang lipan bangke kongres bang husi than petlo la penge hula babu teron pudo babu teron ta kupi miang officers lo lata only forest along la bangke ranger bon la phanta congress husi than petlo illegal appointment pu sita me actually la bangke illegal appointment kalilo 30 department ke bang husi power exercise dolo mane council pen asi hala sorting si non pini BJP adin to husi tamme power bangke Guwahati je pakat nang ni podem bangke lalo la sinili tum nili ga dokabe Karbi Anglong arat pancho mane pinila bangso platform bancho ning rigang tungo bangke lalo hok pe jongsi ilitum autonomous set palong ji 244 implement vek nang ji pulo tangte ilitum akenang sot SGC candidate Johnson be phan pa hai nang po atheni litum penang anon program chimin me pin pen kai kenil tum program ke deng pondo la sike damtang 26 tarik hotamini tum memorandum ki pipondo memorandum along nilitum sonthom memorandum pakthom pa jirpon lo epa ka bangke Karbi Anglong CM phan epa ka bangke Assam Chief Minister phan epa ka bangke Home Minister Amit Shah phan si alang litum phan nilitum ka demand pon bangke lalo Karbi Anglong CM abang nilitum phan immediate talk nang hangsi la so talk along mane 244A ko PPC ke claim ponai baba isi long che parai si la bangso che parai alo Guwahati assembly long pothai si chief minister tame NOC nang pindangi 244A implementation apan la bangso nitum demand dolo la sorting si CM bang ke damtang 11 tarik ni litum la bangso SCC ke SKNC apan isia tok nang hang lo chingki lo isia level alang li jitu ni litum hin pen ke pon la bangso
5 demands do la so demands sa bangke 100% agree pusi alangli nang che chak don lo nili tum thamen ne ngarong lo isi pen ke claim ponji phan la pen ke Assam chief minister phan de minang pachitong po alangli nang che chak pen 12 tarik arni masi Assam chief minister ban nang pachetong lo Assam chief minister ban jingki longa bangke election ki jut lo pulotang te un ana bangke SSC ke KNC phan la bang so 244A implement na phan talks nang hangpo busi alang li nang chechak don lo la dak Assam assembly long a talks so ting kidet pen assembly long pen jong si la bang so NOC nang pidon lo pulotang te anpara bangke parliament long dampo chemine hadak chok choro lo nang li ki puji po bangke la si la hoi ke claim ponji phan pulotang te nang li tum katok ka ve aja kong ke nang sot pini BJP nang hai po ko mane nang hai pen jong si haladak parliament long autonomous state alam the lam it the ning je dun apor long onde lam it the ning je dun thek the lam the pudun de pulotang ti ilitum karbi thai tum karbi anglong la bangso a hempre ga bangke a phi ong chilut ong po a phi ong ave ong po la si la hoi ka dokave ang ton pen ke padam ji pulotang te litum SGC aphan ka pahai ke dang so theke dam tang a hodil dun thegam long lo ningkan pho horen sing be ilitum ani si bakta me haladak arjab dun lun pen autonomous state nang ji tu bothobor implement nang ji pu bangke kaning je thek dun de derlo alang le arni sining je don lo di phuo long train sang nangi rajdhani train pu nili pudam de alang la support ningje dun ke chokje pu nili pudam de alang ningje dun lo melo sita me inur IMP haladak arjab don lun pen la bang so alam kan ningje dun alang ni phan man pilo ma BJP sarkar tu man pipe de man pipe si pini ani anta la bang so non MP election ang kele lo ning kan pho par elo sita me pinyan anta ilitum rajdhani ke sang pu ilitum thek dam long le la si man chipi thek the pulotang te nang li ke haita ali eve la si ka che song dun lam paning je dun ke hai atum phansi nang litum la bangke lang nang ji pusin li ka doge phansa me chuning re lo choro ek lo neli non puthot Cheres marong pipi alang li Congress represent alang long sibang ikpo alang li long theni alam theke klang do isi bangke justmet dak Bharatiya Janata Party government atu mate parliament along ka chitoi dona candidate ke alang lam ning je dun thek the la pen lam ning je dun thek chit pusita me hala pamu pen ki pu ason thak thak se article 244A implementation aphan hadak ning je dun hai heden mate ning je dun thek thedet la pen trend ka pakhang alam da ka pasang kok ja phan da ka pasang pon ja phan alam the pin pur dun la anta importance pp polam the si paklang pondo la sinile non dak Congress representative sinile nang li phan lam the arju ikpo jasmet bangke non jasmet bangke nalitum Congress a candidate aphan kopi aporsi karbeng long araratum vote ke jokpo athema nalitum Congress a government sitame nalitum karbeng long long chari long lo jakong nalitum hala sot ke nalitum si EM lo MP nalitum lo tebon sitame hala sot article 244A implementation pen chenglok la bangso aputhak bangke non marke kadogove political organization sitame failure lang la se non adihu bang kopi aporsi Congress aphan important ko pilo lapen ko posi Congress pan ka pahay nang po ani ko pilo message ping tung ka aprang sike nilitum non party pen ke select pon a candidate bang ke Joyraming Leng lo en ke alang li aprang ex CM talo ex MLA talo en ke nilitum party ahin pen ke select pon bang ke nilitum kado ka beta kroidun lo and plus nilitum latama thalo je alang li anajer ding pen alang li experience juntu do labang nilitum phanta non future long politics pine phana huta alang experience bang nilitum phanta kambang oji pusima thalo plus nili ki puji bang ke candidate ka lang lo kintu nilitum non vote ke jogjiya hut bang ke nilitum party ahin talang nang ji so Congress party as a whole alang tom ko PC claim la sot aptak se asaponang puji non when it comes to nitum ki karne ki women empowerment lahaya lam ching kipot la sabot si la sab aptak ta sapo puji non Rahul Gandhi juntu nyay yatra damalang la sahodalang li 5 nyay guarantee alang lipu la soang bong pen nili kado kabe bangke pupe dat posita isi main bangke nari nyay
So nari nyai apu thak pen laso arlo ako 5 points do 5 points ang bang pen isia point bang ke every poor woman in a household, in a poor household, will get 1 lakh rupees per year. So that nilitum income per year becomes 1 lakh and above in a household. Laso pat dolo isi bang ke next bang ke 50% reservation in new central government jobs, 50% reservation for women. Next bank ke nilitum Savitri Phule hostels juntu pine for working women. In every district it will be put up. Every district will have one Savitri Phule by hostels for working women. Juntu ki bahera pen kapre gadim long kam ke claim phanwang pulote adim ke do arlo so pulote safety issues wang ba ke do lahai ason do OTT so that women will have a safe place to stay. Hempen bahera talang tum safety alang tum longji phan Savitri Phule hostels in every district sidopo. Plus is isia point banke Adhikar Maitri in every village. Adhikar Maitri banke alangli banke will be selected by us, but will be the person junne hala non wrong asortum ke legal rights alam chichini ne ba nasi dam nang ji ko pine problem dolo legal problem dolo nasi dam nang po anotin ke town anwangun e. So every village will have a Adhikar Maitri juntud mane alang tum hala so Adhikar Maitri rong damra alang tum legal rights aputak chinki che thanon po plus alang tum nane case che dan don nang ji posita alang tum help po. So labang dolo. So overall nili ki puji poke Congress government bang pulote at least nitum mohila hisabe ke nilitum paprang oji enke alang ko an malang guarantee ki pian ke alang li fulfill bomlo la support bang nitum ning che thenang ji alang li future long ta jong se nitum government bang tulo pulote nilitum la pineji plus article 244A alam bang ke nili ki puji bang ke la so ke mang bang ke every individual of Karbi Anglong se nitum ke mang lo la bang ke inutta beji jone puji je ne ke nang le puge kipu bang se beji la so phuthak bang ke nili ki puji bang ke aprang ke hoitu kopine karon pen kopine pen alang tum implement on either lo nitum government do hutta kintu non bang ke Rahul Gandhi si alang li si ame thang si lam chak pilo press tum ta chuni lo press tum thengno se alang li pulo je aprang ke to kalang neli tala bang ke except ji alang ke bang hod alang li thak dat lo je neli chini ne la so puthak neli research kori lang study nang lang pulo so alang li study lo lang lo chini lo and that is something and he believes that is something that is really important for people of Karbi Anglong and so he has promised that he will implement this for us. So we are also having faith in that ki alang li non an ke alang li ko an malam chak pi in every different states alang li kado kaveda alang li implement bom lo un an ke so nitum ta la support sin nitum ta ning che theja alang li power long bang lo polote la support bang ke implement vek chi this time ke la so bostu bang ke nelita puji la kado kaveta cherap nang enke mane hedi Congress fan ban lo pulote non phoi bang ke messenger pusinili ke mat nangli dak eson alam thike paklang do promise palam the la se promise palam the jong silang dam latang te Bharatiya Janata Party government Rajnath Singh sita me Dr. Benglong long ke bang hot hemprek nang people BJP phana pahai lo latang te pusipo la se halake non Rahul Gandhi bang ke power long aveda ta phi palam the sinang lipudam lo hala do bom hot bang ke kupia kisung no ne palam the si pudam lo la se la so promise ateng jong si pahai nang hi pitante BJP phanta pahai lo Karbi Anglong arat tum ke sita me pini implement me dat ke nang le la se so alam bang la se kupisi ninge the pola so la so putha ke nili puji ke BJP to kicheng hot when they were not in power in Karbi Anglong la Sahut Rajnath Singh came and said that ki nili tum phan pahai no people 10 years alang tum long lo ke 10 years people si claim kle that lo aprang ko son lo ne ko pilo ne neli tala an bang ke pudun thek that po kintu non at present scenario bang ke neli la so puthak si poji because non neli ta poji why because I have a platform neli aprang ke politics long ami
Kinto nelita aki milang politics long nang ke join don. Kinto neli ke join don athe bang sila hello je Congress is a more reliable party when it comes to equality, when it comes to respect for people, when it comes to respect for religion. Asonten talo nitum phan bangke separate kori re Congress a government bangke un an ke nilitum phan biwet ji phan si alang tum ke body si amut pi alam jong si langdam bolotang te nang lipuji pu bangke BJP government tum ta promise pilo latung ke power ta dobom lo ningkan cap alang litum long lo sidam alang tum implement me lasi Bharatiya Janata Party government pan bangke ningthe un elo lasi Congress pensi lake pachun unji sita me Congress pen chot lokusi nang lipuji pu ma kalang chok ne nang li long wan tu po la bang so thak ilitum alang litum ko pisi puijin alang litum meta ninglam thian dik nak non bang li PSLC na tu pensi ne li lam thar jing tu jasamet bangke langdam na non kar peng long long bangke SDC ta me role lo Congress ta role lo Bharatiya Janata Party government ta role bom lo lasi APSLC bangke laso ke role long bangke da part of elan sitami jasamet bangke jakasa movement hut sitami jasamet jakasa movement palam ki pudam nangkok bangke jai kathar si chief convener lo lasi hemprek alam thejong si litum langdam protang te ladak litum abang putin sitami responsible dolo ke chesong dolo sitami implementation bangke pini arni anta litum che thekdam long delang tante la posona pora hut APSLC la bangsorat chari asang aphan kopi ning ke the pensi karbeng long arata tum bhut ke jokpo. It's a very good and inspiring question. Lalo aprangsi ke nilita ahok alam thande ji nilita ASDC lo aprangsi ke chesong dun lo bon sitami clear concept nili che thek long le dad lo la so potsi halada HSDC ASDC je ASDC P lata nang che thak lo la son thak si wangbom pen nili mithang sitami kacharli Tata Institute of Social Science Mumbai pen wangdet pen nili aki hai sar jai ka thar sar phan nili theklong lo alangli ke pudam lo pulong te alangli ke deputy commissioner aki hai sar jai ka thar sar ke alangli metropolitan city along ke dam Guwahati Kamrup along alangli Disia kami claim hustame alangli Wareng Warsai claim bom hustame alangli Radaphan Kaching Thura Warsai alangli Plak Plepin pen alangli equal treatment alangli metropolitan city huta alangli claim pachun theklo lason thak si alangli Kukrajhar Boroland haladak stami alangli Boro akhaya phan alangli ahok pet pen alangli raplo kiduk kisung heme jangre kaduk kave phan stame development sector ahin an ke alangli than ponlo mum ponlo ja ponlo ami thang chipa bihet pensi lasi inut leader pulotang te chipa bihet pen si do technology la pen rat pen sitame la bangke chingri pet pen kam claim technology lasi alangli ke claim bom hut non karbiang long alam wang senak alangli phan karbiang long chikloyon circuit vet alangli phan ladak disia asai alangli phan kape claim toy labang so kam ke claim ji phan development kaching thura hin sitame alangli ke claim ji aning hang pik bon sitame alangli phan ha achar toy rong lo lasi chikloyon circuit vet ke do ke alangli ha achar dam nang juisi non hala borolen akhayatum lapen ke ahum akhayatum positame alangli phan ning ka chithi asamis akhayatum sitame okhomia khaitum sitame khilonjia khaitum sitame aning ka chithi ke do pensi alangli long pini wang petlo pipotlo pulotang te piniarni ilitum regional long jongsi pangtang te pulotang te ilitum ke wir klungpo lapen Telangana a state phan langdam senang alangli tum sitame Telangana state ki hang hut ke alangli tunta hemprik ki hang hut national party pen chiri HC alangli tum haladak regional party Telangana haladak hang iglo alangli tum sitame hemprik hang iglo piniarni ke ik haladak state long lo alangli tum haladak ke rechopo Radet anta kaching thur dolo Telangana state ili tumta Charlie Dunangji Telangana state ason lasi aki hai sar jai ka thar sar phan ki pinangji lapen ke alangli phan MP kapahai Dunangji pulotangte alangli 6 schedule aron alangli than pame lapen alangli mithang si 6 schedule aron ke content 1 pen ha conclusion an alangli tok pame what is political power kopia jakong lopu alangli haladakta alangli haladak ke pachini pondo lapen rong
asara tum arpu kopilo basapia maya tum kopilo servant cap pulongte direct funding ha central pendak wangji lahai anstami alangli ke kachinia jakong dopeme la seneli tum APSLC so arlo tum punon heme jangre punon youth wing punon women wing punon nilitum central up to LACC level PS atum anstami non ke kachinia jakong dopeme lo la pen ke alangli phansi MP pe haidunanji pusi rat de tum anstami pinyarni BJP tum kopilo kaching thur da ke theklong aprang si BJP phan pudam de aprang Congress tum pili kaching thur kopilo 1969 aningkan hemprek wan etlo te bon sitami hala suhut kopi porla hemprek nang nepu kachewoi tang late coursing terang lapen alang litung Congress leader suhut piporlo hala 1969 hut hala dak hemprek deng dun de det piporlo nitum ki Assam long si dodunji nitum ki hemprek nang ni pukopi porlo la Congress tum hala suhut ki pudun lake rat det tum stami aning phuk daklo lasi is this year hut punon hala pang suhut one thek the that pen lapen ke Congress adin hustami one thek the that pen non ong nang lit ong lo BJP sarkar hut non kopilo mohila means suarlo tum stami ajakong kawi penchenglo suarlo phan arni wang kerep arni wang kachong lang rem inut rosmita terang pi borpung tarapung kona development lo kona development kona kaching thurs ge dolo alangli class 7 ka porhe dolamara alangli haladak school nang kidun pen alangli phan ami thanga dona rapsi alangli phan chonepsi alangli phan pathilot lo sumila rong hang pia phan kopia potlo hala suhut lang pami medet la sona thaksi non medical college long haladak langbung langplet haladak ke medical college long ke RV ki the ki jang hulo plonte bahar ya langbi chitim kado ka vesta mil hai pan anso se doji lapen ke haladak fisarian ta chupang reng thumisek haladak medical college long alang bi ke the la hai ta ilitum chini dam nai lapen par kami lang enjoy lang la bong i si ka chonamanta la ta mit hang ben si lang chonam nangji difu medical college long kopi lo ka chingthur doctor atum apoke plak aruso tuma phan 6 schedule ahawar pulotangte nilikaning jejalam nilining oipik nilining pungpik nali ladak apor nang pichat nangji ake hai pima haladak lam kaniji phana porna pi posita me jai kathar aphan kopi porsi rara tum bhut ke jokpo ile tum hala tum mo ile tum apor nang piji Bharatiya Janata Party government atum development na long claim kle dat claim do la bangso puthai tum tibet bang nang bala poching ki chitan bang nang ta kopi porsi jai kathar phan kar bang long ara tum भूत के जगह पर लबंग सलाम थेले नंगली RDP के संग पिपोट मा पुलोतंग ते अलangli के kachinia jakong do pame iglo pipot alangli ke 6 schedule to the constitution of India preamble alam constitution alam alangli chini pame kopilo secularism alangli chini pame lapen kopilo social justice alangli chini pame pipot alangli DC ke claim hut asai ason thosinon practically si alangli chipa bi hekpen radalong arniwang radaphan ke thandam lapen ke thanan chontagali alangli la ningkan pho ang bongjong si alangli phan MP pa haidun loplonte hemprek ki alangli ke wan vekpo la soposi pini rad that BJP pen punon Congress pen punon APSLC pen punon a party tin pen setami arni a minute a second la 26 constituency pen setami ke join donaret kache song donaret ko people lo kachinia jakong do tanglo la pen hemprek alangli si wan vekpo la posi rada tum ke alangli phansi hemprek ke wan je phansi alangli phan ning ka che the ake hai jai ka thar sar phan so nili non bang ke BJP long se bang ikpo Josemet bang ke non BJP MP candidate ke Omar Singh tiso ke hai eklo alangli ke Land and Revenue Department IEM amatlo khibom iklo lasi IEM Omar Singh tiso alangli phan MP candidate mate MP ke pahai ji kar bang long arat ko pining ke the alangli long alang phan ko pining ke the pensi BJP phan bhut ki pik po labang sabthang na le pila poik po churo iklo nelitum BJP candidate lake Omar Singh tiso ke hai nelitum dak BJP government ba nelitum dak BJP committee district committee di Mahasau West Karbi Anglong alangli phanet machi toidun lake inding topic athema alang land and revenue EM lo lasut non revenue kevan alang 5 crores aprang ke 2 crores lason vet non ja 5 crores lapen excise department aprang 75 crores revenue kevan non ke 275 more than 275 crores alang revenue one unlo lapen atema land a short terms
short terms among talaan ban unlo lasineli tum ning chi thepik alang li phan lapen ola samlong ta alang li la padi sok amu lapen pinene hana mu ke wan lapen ke ron rong asu tum hanta alang 2 position alang li tum Karbi Anglong arat so aso di masa west Karbi Anglong is Karbi Anglong lapen is Karbi Anglong arata so tumhan ron pon unlo lapen pipa jer pon unlo lasineli tum ang song non 244 alam theta alang li jakong do alang li thekje lapen alang li un baneli tuma sarkar BJP sarkar hin pense wan po pulen ni tum ning che thepa me do lapen alang li claim unji alang li thekser pusin eli tum hin pensu toy dun lo ako neli tum se highway je puke lake kaduk beta chini athema neli tum development ahin punon neli tum claim bon piglo neli tum sarkar bendak neli tum dak ki hai CM sir Tuliram Ronghang sir alang li kiduk kilak pensing lok majok hanta so party pupek kiduk kilak phan pusamen neli tuma sarkar baneli tuma ki hai Tuliram sir alang li langpon pik ingthor pon pik lapen rong asar non BD sore punon rong asar tum hanta kaita advice and pon lapen alang li kirap kachitu dun nahinta alang li kaita pamit me ajat lapen aku la 244A kapachunje phan alang li tu batai central along dam iklo lapen Delhi along ta alang li tum dam iklo lapen even Nandita Garlosa lapen dak MLA kidutum an lapen tim Karbi Anglong tum anta alang li tu apong chingki damlo lapen ako neli tum ning chi thedo lake neli tum BJP sarkar pen hin pensi lake 244A ke pachun wekji ako neli tum pachun unji puke la neli tum ning thepik tante pamo het eson alam theke klang do bang putin tala bang salam thening jelo Karbi Anglong rasnat sing ke bang hot alang li promise pilo BJP phanam pahai non Karbi Anglong phan hem prek nang pipopo chita me hala so hot Karbi Anglong ara tum aning arong piklo na so jok si BJP phan pahai ta pahilo aja kong pilo aja kong pidet sita me la bang so promise ning kan ke pa phi sita me papleng pledat la si non posita me BJP tum ta promise tipi thulo la si la sona promise aprang ta central government pensi banglo di central pensi banglo sita me alang li tum la bang so non ke dam tang MP alam the alang li hin pen dalam the paklang lo MP Horen Singh be ning kan posita me MP Horen Singh be la ke inuda bang phukali lo BJP candidate la si alang si ke thek thema mante kaningje dun long lema mante dak la Karbi Anglong jasmet bang Karbi Anglong autonomous council pen la bang so ala dak aja kong che exercise thek dun det ma palam te si paklang lo la si la so teng pen langdam polotang te pahini do koklo non nangli phana question bang ke puka dog we pen isi bang ke Rasnat Singh dak promise ki pialam thelo apen isia bang ke ningkan pho a power long that a people sita me BJP tum hadak article 244A implementation of thak lam the sita ningje dun det kopia potlo tangte kosona ningke the pension nonali tuma phan phut na ka pithuik po labang sob thak pakla rejima to